Bagaimana alaki ang Yusuf Yesus kanan tahui tapintin sona heden wisneno aan tanete kanal YouTube YKB Gereja Kristen Indonesia at onen amo wisneno ama pitanutunan haim tebes kalau sanat intuan naseke kai hemo imituin in Rome. Esnane hem tuti ko usi am hake mokai. Nek mu mesep kai henati hai kai samnan mai mituin sanat in tuaf. So mak hime andi nek persai lehofe andi hai monim. Amin. Dosa. Bai mana kata laki nu aneno i sanat kejadian ha bata mese terante bata bo esamde ay malakit kustake bata ne mabata hit estanete usneno namolo niu nakai nakamnak nansa humuto nansa hohumaman put kalau homoe alekot namneo of hom kumamoe mes kalau homoe amleut esnanete sanat anpao ko hentam ni hone kamnanan sanat hen kuas ho aom mes of ho hembe umani by manekat alaki an Yusuf Yesus taus moet mansian na upan di inekan ma intenap inatenap sa of nano kapnani an di inmonin lekolasi alekot ailasi amleut kay sanat am sapap mes inem na hunun ang mitena ma neksalik kain na to anay habel na to ibisneno ang siya info tulu mes kain ini kasimofa kain na to in olive mes habel kanahin kalau intataf na velak tenap amleut ang di inekan nuasin naloitan fuat tulu na kusin hat puset heneki niubakik nino lekanahin na kain intenap usteno na kain in manak kaisa mutuin hotenap amleut na tuin lasinane of natamko niu sanat kalau ho kamu kain fahotenap amnonot of inaseke ko hemo lasi-lasi lenam nono nok sanat intuan sanat na plenat ko maofom na mutuin mes na kain an mekuti usne no plenat may mofu an bisanat lena ileuf in tepo na mate in olive bay manekat alaki ama usne no natuin manekan lena ileuf kan lomifa henati hitmuf an bisanat natuin lasinane nanonokit neki kuasat smanak nino lenam naubakit, fainekit, nakain kit, henati sana tuan kaisa misnan kit. Na tuin lasinane aan pino tabui an honekit, henati kaisa tamanu hit nekat lekas manakino nakain kit. Amin. Amosteno am hakemokai henati hainek men mituin papinan imlomin. Amin.